Seo currain agus seo criomagan. Tha i ceart. Seo na lorg sinn a-mach mu dheidhinn currain. Aig a 5, chan e a-mhàin gu bheil currain a' tighinn ann an orains, tha iomadach dath eadar-dhealaichte ann, bho phurpaidh gu geal. Agus aig àireamh a 4, 's dòcha nach robh fios agaibh, ach tha sìol churrain beag bìodach, tha gu dearbh, air faisg air 2,000 sìol air aon spàin tì. Beag bìodach dha-rìribh. Aig a 3, tha e doirbh a chreidsinn, ach 's e uisge a tha sa mhòr-phàirt de churrain. Tha faisg air 88% de churrain air a dhèanamh suas le uisge. Agus aig àireamh a 2, tha e coltach gu bheil currain air am bruich nas fheàrr dhut na currain nach eil. A rèir choltais tha iad a' cumail grèim air barrachd de na antioxidants aca. Agus aig a h-aon, a h-aon, tha currain uabhasach fhèin math airson do radharc, ach cuideachd airson do chraiceann. An e còta? Ma dh'itheas tu iad, a Chaluim. Tha.